Joḷọk bōd, joḷọk bōd bwe. Kwōjeḷā e ke? Jen mejo ak title in. Excited. Eḷap an ṃōṇōṇō. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe ekar likūt aolep men im itok. Jekdọọn ke enañinmej, erūtto, a ekar kōjekdọọn aolep kain in, itok ilo baḷuun eo. Letok bwijin kabbokbok ñan Anij, Anij eṃṃan ñan e. Meñe ear enañinmej, a ekar jutak jān ioon bed eo an, im jibadektok Maui bwe en dedeḷọk iien program kein ad. Kaṃṃoolol Irooj. Nañinmej men e. Ij ba ñan e ṃae jab lukkuun. Bwe lukkuun. Kaṃṃoolol. Juon katak koṃ rar roñjake im ri kōṃṃan al eo kōmeañ ej rọọl wōt aer kine. Al ko jej jab jeḷā remaroñ ke kilōñ in rainin bwe ri kōṃṃan al eo, jej kaṃṃoolol bwe elōñ kiiō kōrā rej kōṃṃan al ilo Ocean View. Remaroñ luuj ilo field im aolep kain añ eṃṃan al, ekwe ij jab tōmak. Jibukwi bajjek ña ij jab Al kein rej jab tok jān YouTube, brand new. Ej jab tok jān YouTube. Lukkuun new. Ekwe ri kōṃṃan al eo ilju im jerak enaaj kōṃṃan an al Ocean View. Ak ñe ej ba kaṃṃoolol. Jān kōm ro ilo Ocean View. Kaṃṃoolol. Kōm ro ilo Ocean View. Ṃokta jān men. Kaṃṃoolol. Ekwe. Epojak ke? Ṃokta jān men otemjej. Juon, ruo, jilu. Ṃokta jān men otemjej, kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Kōn to im to, alikūt eo ikōṇaan kake juon iien eṃṃan ṃokta jān men otemjej. Kōjro. Woo! Eto bwijin kabbokbok. Āinwōt an tikōn eo ba, naan eo inne baj kaṃṃoolol, eñin wāween eo in an ri Kristian. Jej aikuj kaṃṃoolol, ejjab kōn ṃanit eo wōt, kōn kōjeañ ri Kristian. Amen. Roñjake katak ko ṃaat im kini ñan ekkar ñan iien in. Kaṃṃoolol, kaṃṃoolol. Eḷap ad kar katak kōn men in naan in, rikaki rein rekar katak kōn kōj, kaṃṃoolol, kaṃṃoolol. Ie rekar itok im buḷ ke, kōmij aleke, kōmij jab jeḷā remaroñ ke en ekar kilōñ ñan rainin bwe jete boñ ḷọk jān am kar roñjake juon katak kōn kaṃṃoolol. Eñin kōmij aleke. Kaṃṃoolol. Justin. Kaṃṃoolol Anij. Juon, ruo, al. Kaṃṃoolol Anij kōn koba in ad ñan ad jiṃor im kautiej rainin. Etto im itok ad kar jañ im uwaad. Etto, jeṃḷọk eo eṃṃan, jeṃḷọk dāpiji. Kaṃṃoolol Anij kōn koba in ad ñan ad jiṃor im kautiej rainin. Etto im itok ad kar jañ im uwaad. Etto, jeṃḷọk eo eṃṃan, jeṃḷọk dāpiji. Ñe ij keememej iiō in etan ko raar epen ñan eō im ro ṃokta, iar jab ebwe iar reilọk wōt ñan e. Bwe en jipañ eō raan otemjej. Ñe ij keememej iiō in etan ko raar epen ñan eō im ro ṃokta, iar jab ebwe iar reilọk wōt ñan e. Bwe en jipañ eō raan otemjej. Letok bar bwijin kabbokbok. Ekwe, kiiō kōmij itok ñan jeṃḷọk an eklejia in, Ocean View. Ñan aṃ. Koṃṃool tikōn eo jiṃa ak advisor eo an eklejia in am ilo Ocean View. Ṃokta jān am naaj kotok ñan jiñap eo ameañ ak jeṃḷọk eo an program in ilo jọteen in rainin, ikōṇaan bar juon alen kile rikaki rein, kaṃṃoolol Irooj kōn juon iien eṃṃan im aiboojoj. Elōñ men ko raar kajjioñ in kabbeer er trip in. Ak Ijeḷā ke ej ankilaan Anij bwe kōmin kobatok ilo iien in. Eaorōk im eṃṃan. Unin aō ba ej jet iien ko repen im ejjeḷọk ad kōtmāne ke kōmin kar bōk kōjeraaṃṃan eḷap jān raan juon ñan kiiō. Kōnke ejjeḷọk aō kōtmāne ke kōmin kar ṃōttam ilo rainin. Āinwōt jet raan ko me elukkuun pen aṃro eṃṃakūtkūt ie, āinwōt juon jikin koṃro jerbale, koṃro jab off in weekday. Ak ke kōm ar jān wiik ko ṃaantak jān ke raar kōbbaḷaḷaiki raan in kweilọk in im raar kōṃṃan oktak ilo jet raan ko rej jeṃḷọk. Jekdọọn kōm ar jab kōṇaan tūṃ jān iien in. Āinwōt aō ba, bwe baj koṃro jab off in weekday ilo jerbal in me ekāāl koṃro ej kab job ie. Im iar kajjioñ ba ñan rikaki in im ba, kwaḷọk bọje ṇa ro kōn raan kein jilu kōjro jab maroñ in tōpar. Ak eba jab inepata. Kōjro naaj katakin ajri raṇ nejirro bwe ren bōk jikin ro ilo raan kein jilu. Im eñin unin aō tōpar āinwōt ad kar roñ ilo naan ko reṃṃan ilo raan ko rej jeṃḷọk. Ke ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ in im mour in, Anij ear pepe wōt ilo jemdoon in bwe jen maroñ in koba ippān doon. Ekar jab jide bwe ejjeḷọk kajjidede ippān Anij. Ekar baj plan wōt ke jenaaj koba ippān doon State of Hawaii, koba mainland, ḷap tata rikaki rein reḷap me remaroñ ṃōttad ilo iien jemdoon in. Eḷap ad jeraaṃṃan bwe rej pād ippād. Jet ro me jej jerbal iuṃwin peier ilo karōk eo an Anij. Im eḷap aō kautiej im kaṃṃoolol Anij bwe kōm maroñ in ṃōttami ilo jemdoon in. Āinwōt ad jeḷā ke raan eo āliktata in, jān raan juon ñan rainin, jaar lo kōjeraaṃṃan. Meñe jaar joḷọk ṃani eḷap im joḷọk kapijuknen ko ad, ak it's worth it. Kōnke jemaroñ in lo kōjeraaṃṃan jān raan juon ñan rainin. Ijaje eḷmān kwe, ak ij ba elukkuun wōr tokjān aō kar itok. Kōnke inaaj rọọl im lukkuun obrak kōn Jetōb Kwōjarjar jān naan ko ak jān naan ko an rikaki rein jān raan juon ñan rainin, jet naan ko ak jet katok ko raar share, relukkuun kōjeraaṃṃan būruod, ḷaptata team in me jaar itok kake im katak kake ilo raelepen rainin. Ekar jab jide team in, elukkuun jejjet ñan mour kein ad, āinwōt ad jeḷā ke jet iien jej jab kabuñ būruon Anij. Im eḷap ad jeraaṃṃan bwe team in emaroñ in katakin kōj wāween ad mour im jerbal ñan Anij. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, kile wōt kautiej rikaki in im board in, tikōn rein im kōrā rein karijeraer im kōrā ro, elōñ ro rekōṇaan kar kobatok ilo iien in eklejia eo. Ak rej pād kōn nañinmej. Joñan juon iaan kōrā ro rej ba ñe in kar bōk wheelchair eo aō in kar kālak. Ewōr ikideded ilo būrueer ak koṃwin jouj im jar kōn eklejia eo bwe elōñ otemlōñ rej kobatok ak rej jañin leḷọk mour ko aer. Kajjojo Jabōt jej lo mejkāāl. Koṃwin jouj im jar kōn er bwe jet ro me ejjeḷọk jikin aer jar. Im ijeḷā ke tokjān jar kein ami wōj kajjojo ḷaptata rikaki rein, ekōṃṃan bwe armej rein me raar kūttiliek ilo bōḷōn piu in jemaroñ in lo er. Āinwōt aō ba kajjojo Jabōt ej itok armej kāāl. Ak rej jañin leḷọk mour ko aer. Jej kab lo er. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj kōn tokjān jar ejjab kōn kōj. Bwe an Anij jerbal in, e eo ej bōktok armej ñan lọmọọr. Im ṃokta jān an, āinwōt aō ba ṃokta jān ami naaj bōktok jeṃḷọkin program in an Ocean View. Kōmeañ naaj kōrā rein kōṃṃane jidik program. Im āinwōt ke juon iien eḷap im aorōk kōmij jab, jekōṇaan kōmaat bar ad maroñ. Bwe ñe jerọọl jab ṃōṇōṇō bwe jaar kobatok kōn juon wōt wūn ñan kaiboojoj wōt Anij. Im jeḷā ke kukure in, kōmeañ ar bar kōṃṃane ilo combine eo an kōrā ilo Waimea. Remaroñ naaj ba, ejja kukure wōt ak kōn ke kōrā rein ilo eklejia kein ilo Amerika im rikaki rein ad reḷap, jekōṇaan bwe ren alooje ikkure in. Ekwe bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Āinwōt edik kabbokbok, letok bar bwijin kabbokbok. Kōrā rein ren wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane juon aer program jidikdik. Im ālikin kōmeañ naaj itok ñan jeṃḷọk. Honolulu, Unity, stand by. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Letok bar bwijin kabbokbok. Ekwe eṃṃan. Kōmeañ naaj itok ñan jepḷakin program in ad. Tikōn eṇ ej kōjeañ tok juon al, im jekar roñ ippān ri kōnono ro ṃokta eḷaññe elōñ nukumjin, elōñ ri aelōñ kab ri aelōñ, okay. Jutaktok. Ak men eo eṃṃan in, eḷaññe kwōjeḷā kajjien Anij, im kwe juon ri Kristian, ekwe, ijin epeḷḷọk ñan kōjeañ. Amen. Kōj jej juon wōt ilo Kraist. Ekwe. Jouj im bōktok kadede men eo ñan ijo ej. Āinwōt edik men ṇe elōñ bar men killep. Bōktok men eo ñan ijo. Kōnke ej lukkuun peran ami roñ ainikien ad. Ready, one, two. One, two, one, two. Kōjro ej jutak tok, ej al ṃokta innem. Ej kōmij peḷḷọk. Ekwe, enana wōt ke matōraan ko in kar lukkuun eb. Ilo kar eb, eran ba kwōn jab kure bwe kwōnaaj ḷotrok ḷọk bwe kwō lukkuun rūtto. Iba ñe ej jiktok bwe ña in ikkure, ejjeḷọk men in bar. Im iien rot kein, ikijjeen jab pād ke. Ilukkuun wōnṃaanḷọk im lukkuun kōmaaj joñan aō ikkure. Amen. Ekwe letok bar bwijin kabbokbok. Ekwe eñin ej jeṃḷọk an Ocean View program eo raar kōpooj ñan rainin. Eḷap ad kaṃṃoolol koṃ bwe ijeḷā ke koṃ kar lukkuun pād im roñjake program eo an Ocean View. Ilo aṃ wōj kōṃṃane pojak kein aṃ ñan iien in, me juon iien eo me jejeḷā ke elukkuun ḷap ñan kōj kajjojo. Jekar itok jān ijoko jikid bwe jen itōn kōmaat ad maroñ ñan kōṃṃani jerbal kein ad ilo ad wōj program im roñjake katak ko jān rikaki rein jemed me reḷap raar bōktok ñan kōj bwe jen roñjake katak ko me rej bar kōmāāṇāṇe kōj ilo mour in Jetōb ilo ad wōj koba ippān doon. Men eo ṃōṃan in ñe jej itok bwe jen roñjake katak kein me rikaki rein rej jeḷak rọọl, ewōr Jetōb enaaj rọọl ñan ijoko jikid bwe en jaar bōk kajoor jān katak kein. Joḷọk bōd jidik bwe. Ekwe, eḷap ad kaṃṃoolol aolep. Āinwōt rikaki rein rekar kwaḷọk kaṃṃoolol eo jinoin ñan kōmwōj kab ro me rekar kile er ilo tōre ko ṃoktaḷọk kōn ro me tōllọkin kile er. Eṃōj aer rikaki rein kwaḷọk ñan kōj wōj im jejeḷā ke im jañ dedeḷọk aolepen men kein otemjej me pojak in an Ocean View. Āinwōt aō būroṃōj im ba ke lukkuun ṃool in kar lukkuun kōmaat aō maroñ ikkure iọkwe iien ko jeṃaan. Ej iien ko jeṃaan ña ij ju tōpar im rọọl juon aō lukkuun. Raan kein iban bwe 5 wōt aō kōṃṃani itōn jiekḷọk. Emaat aō raan. Ekwe eñin ej jeṃḷọk in. Inaaj leḷọk ñan rikaki in ñe ewōr jabdewōt men ekōṇaan ba. Letok bar bwijin kabbokbok. Āinwōt aō ba YMCA relukkuun, jab YMCA, Unity relukkuun pojak. Ak kōm naaj itok ñan lukkuun jeṃḷọk in. Kobaḷọk wōt ippān Green Tala ñan renaaj wōj wōt ñan jerbal ko an rainin. Ewōr jet envelope rekar jab bar, jet rekar jab bar pād. Rekōṇaan kautiej kab kaṃṃoolol Anij kōn rikaki rein me raar likūt ijoko jikier im itok jibadektok kōj men ilo ijin. Kobaḷọk wōt ippān rikaki in jemed, chairman in ilo mato eo elukkuun eṃṃan im jejjet. Ejejjet ñan kōj men ilo raan kein me jej pād ilo epepen eo āliktata. Ekwe ilo ejjeḷọk karuṃwijḷọk, ñe inaaj kūr kōrā in tikōn Nini bwe en itok im jebare envelope in ñan rikaki eo me ekar jibwe. Iọkwe ñan aolep. Ewōr juon envelope kōmeañ ar kōpooj rainin im ñe imaroñ kūr rikaki in Carmen bwe en wōnṃaantak im bōke. Rikaki Carmen Ḷakier bwe en wōnṃaantak, kautiej wōt jerbal ṇe kwōj pād ie. Letok bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, inaaj letok ñan kōrā in tikōn e bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Ṃool rikaki. Bwe ṃokta jān aō naaj Itok ñan āinwōt ilo an kar rikaki in jino kōpeḷḷọk jeṃḷọkḷọk in program eo ilo aṃ present e ḷọk aolepen envelope kein an rikaki rein jemem. Ikōṇaan ṃokta kaṃṃoolol Anij. Barāinwōt kile aolepen rikaki ro jined im jemed reḷḷap, rikaki ro kōrā raer. Barāinwōt rikaki ro kajjojo me rej jerbal ilo local ko kajjojo. Im aolepen ro otemjej āinwōt tikōn ro, tikōnej ro, kōrā raer. Barāinwōt ro me inaaj likjab ilo aō wōtlọk in kile er ilo jọteen rainin. Aolepen kile im utiej rej ilọk ñan aolepen rein me kajjojo, kōj me kōj jaar likūt ijoko jikiij, im itok ñan iien in me kōj jaar likūt, kōj jaar reiṃaanḷọk ñan in ilo jọteen in rainin ak ilo ālikinḷọk raelep in. Kiiō inaaj itok ñan aō kile rikaki rein jemem, ak rikaki rein jemem, ñe imaroñ kajjitōk ippān Imaroñ kile Superintendent eo jemed, Jenjen Ḷōṃari, ilo wōt kautiej bwe en wōnṃaantok wōt im bōk envelope in an. Letok bwijin kabbokbok, letok bwijin kabbokbok. Wōnlaḷtak wōt ñe imaroñ bar kile rikaki in jined, rikaki Cynthia Ḷōṃari, bwe ñe lo wōt kautiej ñe emaroñ wōnṃaantak lo wōt kautiej. Letok bar bwijin kabbokbok. One, two. Āinwōt aō kar lo naan in kaṃṃoolol ko kab kile aolepen rikaki ro jined im jemed ilo aolepen kajjojo local kein. Im āliktata ippa epād juon envelope ñe imaroñ in kile rikaki eo jemem jān eklejia eo aṃ ilo Ocean View, rikaki David Rakin eo me ej iju boñe iju raan e kōm ilo naan ko an Anij rekwōjarjar jān Baibōḷ bok eo an. Rikaki David Rakin, kautiej wōt. Ke koṃ kanooj eṃṃool, inaaj bar kōjepḷaak ṃaik in ñan eo tōllọkun kōjjeik iien kein. Eṃṃan. One, two. Eṃṃan, bar kobaḷọk ippān kōrā in tikōn in jined. Bar wōr juon envelope ijin iṃaan ippa. Ṃōk ke bar kile rikaki eo jemed, Reverend Rikaki Will. O, jouj im wōnṃaantak. Ṃool tata. O, koṃ kanooj in eṃṃool. Inaaj leḷọk ñan rikaki in jemem. Letok bar bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ejjab bōjrak wōt ijin ñe imaroñ kile rikaki in jemed juon me ej lale kōj ilo jikin reḷḷap. Reverend Kismelañ Samuel. Ñe emaroñ jutaktok. Joḷọk bōd bwe ña ij wōj ñan jeṇe. Jar, jar, kwōj pād ie. Kautiej eok. Koṃṃool tata. Im kiiō inaaj itok ñan rikaki in jemed me ej lale kōj ilo turtur State of Hawaii. Letok ṃōk bwijin kabbokbok ñan Reverend Matt Matthew. Ekwe ejeṃḷọk program ko amān, leḷọk bar bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Im inaaj letok ñan program committee. Kaṃṃoolol Anij kōn ḷōṃaro reṃōttan. Koṃṃool rikaki Ocean View, jemaroñ ke bar letok elōñ kabbokbok ñan Ocean View. Ekwe jab lukkuun jeṃḷọk in program kein, āinwōt ke unit ṇe ej itok im deḷọñtok ilo kōjeṃ ṇe, ekwe. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Unity. Iuṃwin tōl eo an Reverend Anju Konijke Lọbwij im kōrā in rikaki Anna Lọbwij. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ilo ad welcome e Unity. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok āinwōt ej dik wōt. Epojak ke jere? Jemaroñ bar leḷọk bwijin kabbokbok. Āinwōt ej dik wōt, bar kōtōpḷọk jidik. Ekwe, jar in enaaj item al. O, ekwe kōmeañ ej wōnṃaanḷọk wōt, ālikin ameañ kōṃṃane part 2, kōmeañ ej wōnṃaanḷọk ṃaan. Eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj, eṃṃan eō, eṃṃan eō, eṃṃan al im kautiej etan Irooj. Nōbar ilo jibboñ, nōbar aolep raan, eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj. Hallelujah. Ejiṃwe. Koṃwin nōbar Jeova. Glory. O eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj, eṃṃan eō, eṃṃan eō, eṃṃan al im kautiej etan Irooj. Nōbar ilo jibboñ, nōbar aolep raan, eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj, eṃṃan eō, eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj, eṃṃan eō, eṃṃan eō, eṃṃan al im kautiej etan Irooj. Nōbar ilo jibboñ, nōbar aolep raan, eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj. Bar eṃṃan eō, eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj, eṃṃan eō, eṃṃan eō, eṃṃan al im kautiej etan Irooj. Nōbar ilo jibboñ, nōbar aolep raan, eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj. Eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj, eṃṃan eō, o eṃṃan eō, eṃṃan al im kautiej etan Irooj. Nōbar ilo jibboñ, nōbar aolep raan, eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj. Koṃwin nōbar Irooj, koṃ men otemjej rej mour. Koṃwin nōbar Irooj. Amen. Ej tōllọk bwe jen leḷọk utiej im aiboojoj ñan Irooj Jemem ilañ. Ej tōllọk bwe jen leḷọk utiej. Eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj. O eṃṃan eō, eṃṃan bar Irooj. Jemaroñ bar leḷọk bwijin kabbokbok. Testing. Ekwe, etan title in ale ameañ ej ba, Etak Iju Raan ṇe im Bōktok Ṃōṃan in Aelōñ eo. Meñe ñe ej juon al eo erūtto, ak ej juon meḷeḷe ko reṃṃan. Kōn ta meḷeḷe in jerbal ippān doon, juon wōt meḷeḷe, wōd ejjeppel, kajoor wōt wōr, dijo ṃōkaj. Aolepen men kein rej juon wōt meḷeḷe. Im eḷap ameañ kaṃṃoolol Irooj bwe ameañ maroñ in ṇa etameañ make unity. Ak ilo etan My Love, epād wōt, meñe ñe epād wōt, ak im jab itok ilo etaṃro. Im eklejia ro, ri eklejia ro me repād wōt. Kōm kōṇaan lewōj ṃoktata kaṃṃoolol ñan eklejia in ilo me ej hosting ilo jọteen in rainin kōn jet karuwainene ko reṃṃan. Im barāinwōt jet hospitality ko me jemaroñ in lo ilo aer maroñ in jab kōtḷọk bwe kōmeañ in kwōle im maro meñe ejako jememeañ. Ak ij kaṃṃoolol Irooj. Kobaḷọk ilo aolep naan in kaṃṃoolol im kile im kautiej. Eḷap aō kile rikaki rein jemed raar itok jān Ṃajeḷ. Barāinwōt rikaki rein jined me rej jutak ilier iien otemjeḷọk. Rikaki rein me raar itok jān mainland. Koṃeañ lukkuun bar eṃṃool, emaroñ in kōṃṃan bwe jemdoon in an Hawaii kein karuo en juon iien eo eṃṃan im aiboojoj ilo ad ippān doon. Ke ilo ejjeḷọk karebwijḷọk kōnke meñe en kar al jilu al. Ak āinwōt ameañ meḷeḷe, ijaje koṃeañ ke meḷeḷe ak meḷeḷe eo eñin. Tikōn eo jememeañ ej jepḷaak ilo jejjo awa jān kiiō. Im aikuj in ilọk ñan, ilọk āinwōt ke enaaj jejjet iien an jepḷaak. Ak ejjeḷọk juon men enaaj kabōjrak kōj jān ad koba ippān doon. Eḷap aṃ kaṃṃoolol kōnke emaroñ in kar itok ippāmeañ tok im mije kōmeañ. Eḷap aō kaṃṃoolol aolepen crew e. Ke inaaj kōtḷọk iien in ñan er. im ewōr tōprak. Amen. Ñe inaaj kōtḷọk ñan tikōn rein jepapa ren wōnṃaanḷọk wōt im bōk jānijān. Testing. Kauai, Kauai, stand by. Eṃōj wōt unit eo ak jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Ekwe, bar ṃōk letok elōñ kabbokbok ñan Unity Full Gospel Church. Ekwe, kōmij itōn present e jet envelope ilo jota in rainin ilo etan rūkaki eo jemām kab kōrā in rūkaki in epād im tikōn rein, tikōn ro rej pād wōt im aolepen member ro raar jab bar kobatok. Ilo etaṃ wōj aolep. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin bwe jemaroñ in koba ippān doon ilo karōk im plan ko an reḷap. Im kōn an jar ke etan, ri-kūmkūm ke, meḷeḷe ri-mijak. Eṃōj, o ejjeḷọk mijak. Anij wōnṃaanḷọk wōt im rūkaki ñan er ilo jota in rainin. My name is Mrs. Katwan. Love Roby Katwan. Lowell. Ekwe ilo peiū, ña iar kile juon wōt, ej ba, rūkaki Jenjen Ḷōṃari. Imaroñ kūrtok rūkaki Jenjen Ḷōṃari. Kobaḷọk ippān queen eo an. Kōmmim kōṇaan iọkiọkwe koṃiro jiṃor, āinwōt koṃiro ar juon wōt im itok. Ekwe ña juon, ña juon. Ña ṇe wōt. Jeraaṃṃan. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok, sister. Eññe, koṃṃool student. Okay, ri-jikuuḷ nōṃba 1, ijeḷā kajjien, kar aō bar rūkaki. Im ña ijeḷā eḷmān an kar kōṃṃan bwe jino en jab etal ñan Amerika ñan rainin. Ña ij kūr wōt ke ij roñ men eo. Raar pade ippān, leddik in likiepān jino. Ña ij kūr wōt. Im jenoon, pade eo, ekōṃṃan bwe en Mrs. Lockyer. Okay? Kobata. Ñe imaroñ kūriktok wheel car. Im inaaj kajjitōk ippān etan al eo an kar iien eo ear propose ñan Carmen. Robi, kwe wōt ṇe, jab inepata. Ij mālōtlōt wōt, ij jab ṃaantak. O, kiiō ña ij ilọk ñan etan Arkansas Elementary School. Jān Waipao Elementary, Public Elementary School. Ñan rūkaki Kōjmelañ, jān principal Weiwei. Ña ij kōṃṃan kōjak. Rej ba original. Ak kwōjeḷā kōmeañ, kōmeañ ej etan, Pro. Original Pro 2024. Jeraaṃṃan ñan eok rūkaki. Popolo, rej ba Pro. Jān kōmeañ. Rūkaki principal eṇ amim ke aetok. Ekwe, itok ñan Maui CMI. Renaaj ba ña ṃaantak, ejjeḷọk CMI āne in. Rūkaki Matthew Dipo, chairman eo an Hawaii Jemdoon. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool kōn ke kōmmim mat jān jibboñ ñan boñ. Im happy birthday. O, ejako bọọj eo amim. Konij ke Lọbwij, im inaaj kūr ñan Mrs. Konij ke Lọbwij. Ekar kadiwōjḷọk kōn juon pepa in kōṃṃan ṃōñā. Ak ñe pepa in an Robi ke pepa in driver. Im pepa in an Lani ke pepa in inaaj leḷọk ñan aolep. Pepa in kuneṃ ke. Unin aer ba Unity Full Gospel Church. Ekwe, eñin ej pojak an eklejia in jān Unity. Bar lo naan in kōjeraaṃṃan ñan rūkaki ro raar bar kobatok. Koṃ lukkuun jeraaṃṃan im kab koṃṃool kōn ami pād im alwōji program kein ilo etan rūkaki eo jemām ejako. Jiñap kiiō. Ñe kwōj iọkwe rūkaki eo ameañ, kōrā in rūkaki kab member rein, ekwe, epeḷḷọk basket in jān ṃaan. Koṃṃool tata, koṃṃool tata. Music kōn aṃ jipañ unity kōn program eo. Ekwe ṃokta jān an ij leḷọk ñan tikōn in ej kōjjeiki kōjeañ ilo program kein. Ikōṇaan bar lukkuun jutak im kwaḷọk ke āinwōt an kar kūr rikaki in jino kaalikkar ke in ej eṃṃakūt, ikōṇaan lukkuun kwaḷọk ñan chairman rein aō kab aolepen opija rein ilo jemdoon in. Ikōṇaan joḷọk aō bōd bwe eban aetok aō pād im kaalikkar wōt bwe en eṃṃan aō naaj ḷak jako jān ijin. Im eḷaptata council rein me raar itok, joḷọk ṃail ko reḷḷap. Ekwe jeraaṃṃan rikaki ro jema kab rikaki ro jinō. Jeraaṃṃan ilo jemdoon in ilo Maui. Ilo an naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan program eo im ippān chairman in jemedwōj, Matt, āinwōt eṃōj an jejjet 50 an iiō im jekōṇaan bar kōjeraaṃṃan e. O, im jiñam ke renaaj etal wōt ñan ṃakūtkūt ko an jemdoon in kab elōñ pojak bar jerak raar kōṃṃane āinwōt bōktok kanniōk tok jān aelōñ eṇ kōmeañ tok jāne im enaaj ilọk wōt ñan rikaki in kab OC in ilo Maui in. Ekwe, naan ko dein kein jeraaṃṃan ñan aolep ilo jemdoon in. Ekwe, God bless. Kauai, Kauai. Aloha, Kauai. Let's go. Kauai, Kauai. Ekwe, jemaroñ ke letok bwijin kabbokbok ñan ḷeemeañ ṇe juon, jekōṇaan kaṃṃoolol e. Jejjo wōt minit jān kiiō, enaaj eṃṃakūt jān kōjeañ, enaaj jepḷaak ñan Honolulu. Jemaroñ ke letok bwijin kabbokbok im kaṃṃoolol e kōn tōl ko an reṃṃan. Juon. Ekwe, bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin eṃṃan im jej koba ippān doon, ḷaptata ad kar roñjake elōñ naan ko reṃṃan jān Irooj likūt ilo būruon rikaki rein jemed im rikaki rein jined. Ekwe itok wōt im kobatok wōt ippān aolep ro raar jino kwōlik program kein ilo kile kab kautiej ro dien kileer. Kobaḷọk ippāer ilo aer kar kile rikaki rein reḷḷap jemed jān Ṃajeḷ kab rikaki rein jined jān Ṃajeḷ. Koba rikaki in jemed eḷap jān Amerika in, eo ej lale kōjwōj, jej kijoñ roñjake ke ej bọọt in General Council kab ej mejān lọjilñin. Im jejeraaṃṃan kake. Rikaki in jemed me ñan ta rūtto, jej lo ke ej kijenmej ilo iien kein. Ekwe naan ko rej baj itok wōt, ak jejjab bōk iien bwe ekadu iien jej kijoñ roñjake, jaar roñjake ke ekadu. Im aolepen naan ko an kumi kein renaaj itok ilo jeṃḷọkin program in. Ekwe, bar letok elōñ kabbokbok ñan Kauai. Ejjab jar ko kein, ak jouj meḷeḷe āinwōt ad roñjake jān aolep ke jerbal ko ad. Ekwe. rej jab maroñ kobatok. Ak būrueir kab ḷōmṇak ko aer rej pād ijin ippād wōj kōṇaan. Ekwe, bar letok elōñ kabbokbok ñan Kawai. Ekwe jar ke renaaj itok ñan al ko aer. Raar pojak. Juon al, āinwōt ameañ kar jino kar program eo, kōm ar al kōn al eo juon. Ak kōm naaj itok kōn al in Jeova Sabaot. Jar ke raar katak elōñ al im rejjab tōprak. Jar ko me rekilōk rejjab itok im kōmij juḷọk e. Juḷọk al ko bwe al ko rekilōk ak armej ro rekilōk rejjab maroñ in pād ijin. Eṃōj kōmij al kōn al ko me jar ke raar itok rekilōk e. Im juon wōt al āinwōt an tikōn eo ba. Im enaaj al juon wōt al im kōṃṃane jiñapape. Kautiej wōt Anij, kaṃṃoolol e kōn ad wōj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan iien. Maroñ in wōr kuṇaan jar ke. Wōnṃaanḷọk wōt. Jeova Eto, jar ko me rekilōk, en kar lōñ al. Kaṃṃoolol Anij bwe ewōr juon kuṇaameañ ilo iien in me ad wōj an awa eo jeṃdoon. Im kaṃṃoolol Anij kōn ri tōl rein ad rej pād ippādeañ kōn aelōñ ko adeañ. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij bwe remaroñ in ippād ilo iien in. Im rein me rekar barāinwōt itok jān mainland, itok iuṃwin tōl in an rikaki eṇ jemādwōj im ej lale kōj wōj ilo Amerika kein. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn aer maroñ in pād. Eḷap unin bwe jen kile er, kaṃṃoolol er. Okay, kōmeañ ban bōk juon iien aetok. Āinwōt im ja āinwōt ad wōj meḷeḷe. Tōmak ke eḷap ijo kōmeañ kōṃṃane, meñe emaroñ in iiet, emaroñ in kadu, ak ewōr ijo kuṇaameañ ilo iien in. Tōmak bwe trip kein tok enaaj aetokḷọk. Ak enaaj baj dik iien. Kōmeañ naaj bōjrak ijin. Ñe ewōr nukumije, ekwe jouj im jutak tok. Jipañ tok team e. Koṃeañ kar kōṇaan alwōjḷọk wōt, ekwe koṃeañ jeḷā ke kawa ṃōj in iien in. Jouj im kab itok. Testing, John. Kōmeañ naaj bar kōṃṃane bwe en jān 4 awa ñan 10 awa ameañ wōt. Im ñe tōmak ke koṃeañ naaj lukkuun ḷọk ami wōj kōṇaan. Im jouj im kab itok ilo iien kaṇe me ñe renaaj kaalikkare. Koṃṃool tata. Letok ṃōk bar kabbokbok ñan team e. Koṃṃool tata. Juon. Eṃṃan kōn amieañ roñjake ijeṇ eṃṃan. Clear? Tōmak enaaj eṃṃan an raṇe likūt roñjake. Ekwe, ṃokta wōt an ij ba jejjo naan, eban kanooj in aetok bwe jej ettōr wōt ilo awa kab ewōr jet program jej pojak in bar kōṃṃani ālikin wōt iien in. Iar ṃoktata kaṃṃoolol Anij, ṃoktata kōn men otemjej. Kab iien in eṃṃan ilo an kokobaik kōj, tōmak kōn eo jej ar jar ippān doon bwe en wōt in ilo jọteen in rainin. Jeḷā ke pere wōt ñan jidik ke ejjab juon iien eo ejjab eṃṃan. Ak ij tōmak kōj ej aolep errā ippān doon ke juon iien eo elukkuun eṃṃan kab aiboojoj. Im jej kaṃṃoolol Anij karōk kein an reṃṃan ñan kōj, kab plan kein an reṃṃan tata. Im reban oktak. Im ij ba kajejjet bwe ren wōnṃaanḷọk wōt ilo iien eo jej kōtmāne, ekwe, kaṃṃoolol Anij bwe eñin ej pojak in jeṃḷọk. Itōn tok jejjo awa im enaaj jeṃḷọk. Im iar ṃoktata kaṃṃoolol im kile rikaki rein jemed reḷap rej tok jān aelōñ ko ad. Jibwid in tōntōn in kab baiji in an, rein kōrā jerro. Barāinwōt rikaki ro jet rekar jab kobatok ippāerro, layman ro, deacon ro jet im rej jerbal ippāerro, kab juon adwōj kile bar juon alen ñan rikaki eo jined wōj, jouj aolep meḷeḷe, juon eo erūtto, ak jej kaṃṃoolol Anij in jouj kab eṃṃool in an, emaroñ bar dāpij im kaetokḷọk an mour. Im ij oktak ñan tok side ñan rikaki Kismelañ, juon kile kab kautiej ñan eok, kab rikaki rein jet rekar kobatok ippaṃ, rein kōrā jerro. Kab chairman in adwōj ilo State of Hawaii, Matt Diko, juon bar naan in kile im kōjeraaṃṃan ñan eok, kab kōrā in rikaki in jined wōj ej jutak ilikiṃ kab vice chairman eo aṃ, rikaki Anju, me ekar ta ejako ijin, ak jej kaṃṃoolol bwe kōrā in rikaki eo jined emaroñ kobatok ippād ilo jọteen in rainin. Kab rikaki rein jet jemed kab kōrā in rikaki rein jet jined, im rej tōl kōj ilo kajjojo local church kein ilo State of Hawaii. Juon kile kab kaṃṃoolol ñan im kōjeraaṃṃan ñan koṃ ijin. Im aolep member, layman rein, music, kōrā in rej kōpooj kitchen in bwe jen lōñ kobban lọjien ilo juon raan likio, an barāinwōt kile er, kaṃṃoolol leadership in an Maui kōn aolep program kab iien kein reṃṃan ilo aer kajjioñ bwe jen taakdoon im kōṃṃan program in ren wōnṃaanḷọk im dedeḷọk ilo tōmak elōñ aer karōk kab awa ko ededeḷọk aer kar karōk bwe men otemjej ren dedeḷọk. Im jekōṇaan kaṃṃoolol rein rej lolorjake program committee im aolep ajri rein rekar kobatok ippād wōj, ñan barāinwōt bar kile er bwe ij tōmak ilo aer ḷoor kōj, ekwe rej kakatak ippād wōj kajjojo ṃaṃa kab baba. Im ñe renaaj rūttoḷọk, ekwe reban jebwābwe bwe ededeḷọk adeañ katakin er ilo aer bōktok er ñan iien kein im katōt ippād, bwe ij tōmak kajjojo naan jej itok im roñjake rainin, iien kein, ekwe rej barāinwōt roñjake im katak ippād wōj jiṃor. Jej aolep katak ippān doon. Ajri rein ekoba kōj rūtto. Ekwe, āinwōt aō ba inaaj kakadu wōt, im ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im present e jet envelope. Im ñe imaroñ kile Reverend Jenjen Lamari, ṃool tata rikaki. Āinwōt kautiej. Likin tok, ñe imaroñ kile Reverend Wilton, ṃool tata rikaki. Ṃool. Eo juon, ekwe Reverend Kismelañ Samuel. Im tok juon, Reverend Matthew Dipo. Laḷ tok wōt, ñe ekar ta ejako ijin, ak ñe imaroñ kile kōrā in rikaki eo juon jined, kōrā in vice chairman eo, Ana, ñe kwōpād ijoko. Jouj im wōnṃaantak ilo kautiej. Im eo āliktata, ekwe, ñan rikaki in jemem wōj, im ej emmejerake kōm ilo naan in Jetōb. Pastor Stanley Enoch. Im āliktata, joḷọk bōd rikaki, chairman, lewōj aṃ naan in happy birthday ñan eok ilo rainin. Ij lukkuun kōjeraaṃṃan eok. Ekwe, emaat jabdewōt. Ṃool tata. Bar juon alen letok ṃōk bwijin kabbokbok ñan Kauai. Kauai jān rej ba Epil Kūtuon. Okay. Kona. Rikaki Rona, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Aloha. Āinwōt koṃ, good morning. Kaṃṃoolol Anij ṃoktata ilo jọteen in ḷọk. Kein karuo ñan kine rikaki rein jemān reḷap ilo General Council. Koṃro, koṃeañ eṃṃool kōn ami kar jibadektok ijin aelōñ in ilo State of Hawaii. Kobaḷọk, kōj im elōñ im aolepen rikaki rein jān taḷ ijin jān Amerika. Koṃeañ kanooj eṃṃool. Im kiiō, ñan kaṃṃoolol aolep rikaki rein ilo State of Hawaii, aolepen eklejia kein, kile er. Im ḷaptata, koṃṃool Reverend Matt kōn hosting in eṃṃan. Kōrā in rikaki eo, aolepen board eo, im ri eklejia, kanooj eṃṃool. Ekwe. Koṃ rejjab program. Zero. Ak bōlen kōmāāṇ program ilo kwōjkwōj in Jubilee ṇe. Ebajjeet? Ekwe. Jota kōmeañ ar lukkuun pojak. Kōmeañ ar ḷōmṇak en kar wōr program jota. Im joñan an kar lọdịñdịñ ajri rein, kōrā rein. Ear ḷak ba ejjeḷọk, emej nukwier. Lukkuun mej nukwier. Lukkuun mej nukwier. Unin, kōnke iar kajjitōk kōn laajrak bwe en eṃṃan aṃ jekjek mejaḷan jerbal kaṇ ad ilo aelōñ kein āinwōt kōjeañ jeḷā ke jej jerbal wōt ñan awa im schedule ilo jikin jerbal. Im ke ej dedeḷọk aolep men, tikōn eo ej kab kōjeḷāik ke eo tōl kōmeañ ilo program, erro ej ṃakūt ke ej jimmarok. Im erro kar jepḷaak. Im rainin, kar ñan report jān rein, ebwe an būroṃōj ajri rein im rein raar pojak. Āinwōt kōm ar pojak enañin 2 wiik. Ekwe, iar ba ta ṃool kōmeañ naaj jepḷaak kōn būroṃōj ke. Im lutōt ilo jar, ilo būruōd. Ekein ḷọk jidik, ekwe tikōn ro rej bar call tok. Meñe raar jepḷaak, ak tikōn eo ej jepḷaaktok, ḷalem awa ej potok ijin bwe en wōnṃaanḷọk program eo. Im kaṃṃoolol Anij. Chetan, go behind me. Eṃṃan. Jenaaj lukwōj neen im joḷọk in abōj bwe ibuaḷ. Im erān ej kōṃṃane ilo laajrak ṇe ami men ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol Anij bōlen karōk jān Irooj bwe kōmeañ bōktok ibwiljin bōlen jeṃḷọk eo ilo jọteen in ḷọk. Ekwe men in wōt, koṃṃool program. Ḷōṃaro ro, koṃeañ eṃṃool. Im jar wōt bwe ij tōmak kiiō ejako ur eo, ekar wōr juon ur. En kar wōt men eo erup kiiō. Ak Job ear obrak kōn ur. Ak ālikin aolep kar wōt raar rup im tọọr ur eo. Ekwe, elukkuun jako ur jidikdik eo. Kōmeañ ej menono ṃōṇōṇō bwe eo tikōn eo ej jepḷaaktok. Ña ij tōmak ej rọọl kar ke jibboñ ak bōlen ewōr an eñjake ke enaaj wōr bōlen eddo ibūruon ajri rein kōm ar pojak tok. Im eñeo ear kōjekdọọn ṃail kein, kōjekdọọn wōṇāān ko im bar jepḷaaktok. Ekwe, praise the Lord. Amen. Ekwe, koṃṃool Deacon Ricky, naaj lo koṃeañ jọteen rainin, kōmeañ itōn bar jānij im tutu im tōṇak, ejjeḷọk call bwe in kar tōṇak ak im ke kapit im itok. Koṃṃool tata. Eṃṃan, koṃṃool, koṃṃool rikaki Rona. Ekwe, ikōṇaan ṃokta jān aō kūr, bōlen ej jebta eo āliktata, bwiliktok jeṃḷọkin program in. Ekwe ikōṇaan bar kakememej aolep ilo etan rikaki eo jemem eo Jijin. Kōn naaj birthday an jọteen in, aolep rej welcome, aolep rej ruwainene. Im ñe ejjeḷọk utaṃwe, jouj im kab kobatok. Ekwe, rikaki Rona, koṃṃool, jab inepata, jenaaj ṇa jikiṃ jọteen in. Koṃṃool tata. Ekwe, inaaj leḷọk ñan Deacon Paul bwe en wōnṃaanḷọk wōt im tōltok USA mainland. Im kaṃṃoolol Irooj bwe USA mainland iuṃwin tōl an rikaki in jemed eḷap, rikaki Kijimelañ, ekwe, remaroñ in kobatok ippād eañ ilo State of Hawaii. State of Hawaii, jouj im leḷọk bwijin kabbokbok ñan USA mainland. Koṃṃool tata rikaki Kijimelañ. Joḷọk bōd, joḷọk bōd, USA mainland. Ṃōttan bar juon group, reañ kōṇaan bōk kuṇaer eañ. Kōrā ro jinemouj ilo State of Hawaii. PK, Hawaii. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. USA, ṃan wōt ṃōṃōṇe. USA ṃwe, USA mainland. Jouj im kijenmej wōt. Ekwe, PK. PK, jouj im wōnṃaanḷọk, jenaaj ettōr wōt kain ṇe bōk. Bōk meḷo. Eṃṃan, koṃṃool tata, Deacon Ricky. Bwe aolep kōrā kōmeañ ej roñ wōt emootḷọk awa, jouj im kobatok. Kōmeañ jouj im itok. Ekwe. Bar juon alen kile Anij kōn iien kein reṃṃan ej karōki ñan kōj. Ij lukkuun tōmak ke ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ ear karōk iien kein reṃṃan bwe kōj jen ippān doon. Rej ankilaan bwe kōj jen ippān doon. Juon men tepil edke bwe armej ro doon ren ippān doon. Ak kaṃṃoolol bwe eḷap eo ej ilo kōj jān eo ej ilo laḷ. Bwe aolep kōrā jouj im itok. Aolep kōrā, kile rikaki rein jemed reḷap im rikaki rein jemem ilo Hawaii, chairman in jemed im vice eo. Aolep cabinet in an im aolep rikaki rein ilo turturin Hawaii, rikaki in eḷap jemem ilo mainland, rikaki rein reḷap jemed im aolep rein raar kobatok jān mainland. Ṃōk am jeraaṃṃan bwe koṃ ej pād ippem jouj jiṃor raan doon ilo iien in. Ekwe aolep kōrā kōmeañ ej roñ wōt jān program committee bwe kōmeañ jouj im itok. Ilo etan kōrā ro me rejako. Leḷḷap rein jinem, juon in Kalora, juon iaer rej pād ilo outer island kaṇe im raar jab maroñ kobatok. Barāinwōt kile ṃanit eo ibwiljid ñe ewōr, bwe āinwōt jet armej in ṃanit, bwe kautiej Anij im kaṃṃoolol kōn ṃanit eo ad. Music, music, jouj im letok juon al. Kōrā rein reban bōk eḷap iien, renaaj al wōt im kōṃṃane jiñap eo aer im eṃōj in itok ñan pojak eo aer āliktata. Jabdewōt al jeṇe. Kile kōrā in rūkaki rein jinem rej lale field in jerbal kein im rūkaki rein jinem me ilo general me rej jiroñ pein rūkaki rein reḷḷap. Im greater eo me jined wōj Rute eo ejako. Im ro ṃoktaḷọk, kaṃṃoolol bwe remootḷọk, ak kaṃṃoolol kōn jerbal ko aer reṃṃan iṃaan, im jar ko aer ilo aer kar kotak tōre kein liktak ñan tōre in kōjeañ ej ippān doon. Music, koṃṃool tata. Joḷọk bōd jidik, kōrā ro jinen. Ak ñe emaroñ in wōr juon tikōn joa bwe en lale ajri ro. Kab ke kōjeañ ej kōjerbal ṃwiin im ewōr jorrāān ñan ṃwiin, enaaj jelōt aolepen community in adwōj ri Ṃajeḷ. Im ejjab men in wōt, ejelōt kōjwōj ilo doulul in. Im jelōt rūkaki rein jemed renaaj ba rejjab katakin kōj. Im kajjitōk bwe en wōr juon en lale ajri raṇ ijeṇe bwe en ejjeḷọk jorrāān. Koṃṃool tata. Jabdewōt al eo kwō letok. Juon al in, juon wōt al. Al in jiñap im al in al. Jabdewōt. Emaroñ tok kein jiñap eo ñan ije iṃaan, kōrā rein renaaj al im kōṃṃane jiñap eo aer, im itok wōt im kūr envelope kein raar pojak kaki ñan iien in. jipañ pilej in an kōrā rein ñan jerbal kein me rej etal wōt ñan ilo adwōj errā ippān doon, im kaṃṃoolol Anij eḷaptata. Bwe jidik wōt ñe ikōṇaan share eṃṃan eo an Anij ñan kōn iien in eo me imaroñ in tōpare. Im eñin ej kōmmejeje eo ad kōn Anij in ad eo me eḷap im ebar ejjeḷọk anij āinwōt. Kallukkuun juon iien eo epen ñan ña āinwōt zero vacation. Im ikar jab ṇooj būruō, ikar kwaḷọk ilo ruuṃ eo ameañ Waimea ke ejjeḷọk aō vacation. Zero, meñe ta, a ikar wia aō tikōt. Im jekdọọn ñe ejjeḷọk aō vacation. Im ñan kakaduiki, ikar leḷọk wōt ñan Irooj āinwōt juon ad Anij eo eḷap. Leḷọk kabbokbok ñan e. Aolep utiej im nōbar. Im ikar lukkuun jeḷā ke ejjeḷọk, emaat, ejjeḷọk, zero. Im ilo tōre in ke ña ij pād wōt im ḷōmṇak ke wāween aō naaj ioon bọọj eo aō bwe in kajjitōk aō itok ñan kweilọk in. Ekar jejjet juon iaan raan kein ke ij etal turin opiij in an bọọj in kōrọọjeḷọk ruuṃ in an, ej kōjeraaṃṃan eok. Limen, kiiō lukkuun Anij en kōjeraaṃṃan eok. Iba koṃṃool Irooj ilo būruō, lukkuun tōre eo in. Iba koṃṃool, koṃṃool, a ikakōtkōt. Kakōtkōtḷọk ñan parking lot eo ilo wa eo aō, āinwōt ikar kanne wōt vacation eo aō ak ejjeḷọk kobban. Ikar likūt ilo leave without pay. Im ej pād wōt ilo opiij in ak ibar rọọlḷọk im jade kōn pepa eo. Ke ij jade kōn pepa eo, ejeḷā ke ij itōn request ñan vacation. Eba, kiiō emaat aṃ vacation. Ej lukkuun, kiiō ejako ke kar God bless you, ak kiiō ej jiktok juon jitōbōn high blood kiiō ke ta. Eba, elukkuun maat aṃ vacation. Iba leave without pay eo ij leḷọk e. Im ikar jab bar ba juon naan ak jijet wōt im roñjake kiiō ta eo ej ba. Ekar ba ejjeḷọk aṃ vacation. Ijellọkun an ba ejjeḷọk aṃ vacation, jutak im kiiō ba, kwōnaaj etal raan iiō, raan iiō, leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Aolepen, ekar letok aolepen wiik in bwe in maroñ in tōpar wiik in. An juon Anij eo eḷap, juon Anij eo ekabwilōñlōñ, juon Anij eo eṃṃantata, emour im ekajoor. Im jej mour im jerbal. Ejjeḷọk men eṇ epen ñan e. Leḷọk kabbokbok ñan e. Bwe aolep utiej im nōbar rej etal ñan e. Envelope in kein kajuon, kōm kōṇaan kile rūkaki in jemed eḷap eo me ear tok ñan iien in aorōk pād wōj. Im kobaik erro jiṃor ñe imaroñ in kile rūkaki eo eḷap jemed, Jenjen Ḷōṃari, leḷọk kabbokbok ñan Anij kōn mour in an rūkaki in. Koṃṃool tata rūkaki kōn jar ko aṃ, kōn katak ko aṃ, kauwe ko aṃ, aolep wāween kein ñan armej rein ñan Anij lewōj er ñan eok bwe kwōn katakin er im āinwōt juon jemām. Koṃṃool. Bwe kein karuo, kobaik rūkaki Carmen ippān Willie in āinwōt an aerro kakememej kōj aolep iien ke wheel eo eban tōtōr ñe ejako car eo. Ak car eo eban tōtōr ñe ejjeḷọk wheel. Bwe kile e āinwōt juon jemed. Rūkaki rein jemed ilo epepen in. Im ñan Anij letok er. Meñe reddik. Ak lukkuun jaiō ilo mour in Jetōb im naan in Irooj. Kōmeañ ar roñ wōt im kōmeañ ar lo wōt kaṃoole ilo aer kar kwaḷọk naan in Irooj. Ṃool tata. Jeraaṃṃan wōj ñan baaṃle ṇe. Im kein kajilu, kōm kōṇaan bar āinwōt kile rūkaki eo jemem eḷap ilo peḷaakin Amerika kein, Kijmeḷọñ, Reverend Kijmeḷọñ Samuel, kobaik erro jiṃor, Anij en kōjeraaṃṃan eok im kaḷapḷọk tōrerein ko. Koṃṃool kōn barāinwōt naan in kōjeraaṃṃan, naan in katak. Im āliktata, kōm kōṇaan kile chairman in jemem ilo peḷaakin Hawaii. Im ba bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo iiō in mour kein aṃ. Im karejeram im baaṃle ṇe ilo amiro yokwe Anij im kōṃanṃan ankilaan. Bwe men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Im ewōj bar yokwe ñan aolep rūkaki rein jemed wōj ilo peḷaakin Hawaii im peḷaakin mainland āinwōt aer kar itok im jejeraaṃṃan kake ilo, jejeraaṃṃan im koba ippān doon ilo jọteen in. Men in wōt, leḷọk kabbokbok ñan Anij eo ad. Koṃṃool program committee kōn aṃ letok iien in. Bar juon alen letok bwijin kabbokbok ñan kōrā ro jinen BK Hawaii. Kaṃṃoolol Deaconess kab president eo an Ioḷap, Deaconess Kiana. Ekwe, Hawaii, ejjab Hawaii, mainland. Mainland, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Amieañ iien in. Iọkwe aolep. Thank you. Ṃoktata ij kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan jej maroñ kobatok ippān doon. Kein karuo, kile rikaki rein jemedeañ jān council eo ad, eḷap aer utiej im jenọkḷọk. Im kein kajilu, kile rikaki in jemedeañ, jejeḷā, jej pād wōt jān laajrak in wōt. Im tōmak ekkar bwe jen kabbuḷaḷaiki kile kein ad ñan doon. Amen, rikaki Kōjimelañ. Kein kajilu, kile rikaki in, rikaki Matt, eo im ej host e jimdoon in, im juon invitation eo ekar itok ñan kōmwōj ilo kajoor wōt jimdoon, im ke kōmwōj kar roñ, ekwe, kaṃṃoolol Irooj bwe chairman in amjeañ ekar jab pād wōt, ekar kairooj kōmwōj, kōmwōj en bar eṃṃakūt ilo eṃṃakūt in me eḷap, im tōmak ej juon pija eo me eṃṃan ñan ad wōj jiṃor itok im witness e kab kōmeañ doon jimdoon ilo raan kein jilu jej kar kobatok ippān doon. Kein kajilu ij kile aolep family kein ilo aolepen rikaki rein, kōmwōj ilo meḷan Hawaii in, State of Hawaii, kōmwōj eṃṃool kōn aolepen karuwainene ko me kōmwōj kar kaalikkar ñan kōmwōj im jaar lukkuun lo ṃōṇōṇō mejān iọkwe jān būruōmwōj. Ekwe, ej baj tok wōt naan in kaṃṃoolol ko jān ro tōllọk er. Ak ikōṇaan bar kile chairman in amjeañ, amwōj, Reverend Jackie Lavin, eo me ej lale kōmjeañ ilo eklejia kein ej kab 14 ilo kajoor wōt jimdoon. Im juon kile ejjeḷọk ñan rikaki in jemāmeañ, eo me ej ettōr wōt iuṃwin umbrella in an jimdoon in, im ilo ameañ bar koba wōt ippān doon im bar kile ilo aolepen eṃṃakūt kein ad wōj jiṃor kile. Im kōn rikaki in ippān. Ekwe, iban kōtḷọk naan, ak ikōṇaan kajjitōk ippān rein raar kobatok ilo etan kajoor wōt jimdoon. Ñe remaroñ jouj im itok ñan jolōk im kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk im Ṃaaj, Ṃaaj, Ṃaaj. Okay. Okay. Let's go, let's go. Hey, Anij alikkar. Hey, jeṃḷọk kwe im aṃ kōl. Okay. Jemaroñ ke letok bwijin kabbokbok ñan kajoor wōt jimdoon, okay. Bar juon alen. Aolep rikaki ro kab tikōn ro kab armej ro. Eḷap ameañ, eḷap aṃ jiṃor kaṃṃoolol Anij. Im ikōṇaan bar juon alen kile rikaki rein kab tikōn rein raar kobatok. Im jet iaan member rein raar bar kobatok ilo iien in im jen jino im wōnṃaanḷọk, inaaj ḷọk ñan Deacon Paul eo me ej program, protocol, you know, all that good stuff. Im enaaj wōnṃaanḷọk bwe jen jino im kōmwōj naaj kōm etan Ṃaaj. Etan ad ej ba Ṃaaj, aolep rikaki ro, ajri ro. Amen. Ajri ro, amen. Okay. Jet, epojak ke? Jiṃōt, okay, inaaj letok ñan e bwe en jouj im wōnṃaanḷọk bwe jen ijin. Ikōjeañ maroñ. Eo, kain ej pād jiṃa, ej jiṃa, jutak wōt. Eo. Eṃṃan, ña ri kōnono, koṃ ear ṃaaj. Jino, jino, jino. Ña ij lale mic e bwe eotin maat battery. Jino bwe eboñḷọk. Roja. Roja, jouj im calm down bwe ewōr pinej men jeṇ. Rej tōtōr ioon pedāāj kaṇ, ijeṇ eaibwij eḷọk im pāāt eṇ, Roja ej kijer ioon embwil, ke wanlōñe, eba kūkkūk. Alé, an jar e kein kajuon ej ba, ewōr juon al kōn Jisōs ilo būruō. Im roñjake, aolepen jar ro rejeḷā tata an lo Warren Plikai ilo Arkansas, Enid, Pittsburg, Washington kōn ak iar rej pād ije. Im ñe ewōr bōd kōmeañ kabbokbok. Ino. Bwe kilen ej iọkwe laḷ, ear letok juon Nejin ear keotak. Bwe jabdewōt ej lōke en jab jako, a en mour indeeo. Kabbokbok, kabbokbok. Aō, bar letok bwijin kabbokbok, bar leḷọk bwijin kabbokbok. Etan tata naan eo kein karuo im āliktata an jar ke, Jerry Neo eaorōk, itōn Nial. Jouj im bōktok pickup eo ñan ijeṇe. Trailer eo, bōktok trailer eo ñan ijeṇe. Check. Test. Ekwe, pād wōt ilo kile jān kein ñan kiiō. Ewōr juon envelope jān eklejia eo jān Enid ñan jemdoon in ilo Hawaii ilo etan rikaki Jeki kab delegation eo ekar itok ippān, im koba armej ro rekar itok ilo iien in. Koṃ kanooj in eṃṃool. Koba wōt ilo naan in kautiej ko ad wōj ñan doon ilo iien in. Im kōṇaan bōk iien in ilo etan jemdoon eo juon. Wōr Jipel jemdoon. Kaṃṃoolol rikaki Matt kōn juon kab ri eklejia kab jemdoon ilo Hawaii. Juon iien eṃṃan jemaroñ in kobatok im bōk kōjeraaṃṃan ilo ad roñjake naan eo. Timeme jej koba ippān doon kake. Ekwe, ilo etan jemdoon eṇ, ewōr bar juon envelope, ijoke, kar ñan bōṇ eo, ekwe, ñan rikaki in ej host iien in. Im lewōj naan in kōjeraaṃṃan, Anij en kōjeraaṃṃan koṃro. Kobaḷọk ilo naan ko an rikaki ro, tikōn e kab tikōn e juon, tikōn Paul. Ekwe ṃoktata ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Kile ro rijin kile er, kile ṃanit eo ad, kile kien eo ad, kile council rein ad. Kaṃṃoolol Anij bwe rej pād ippedwōj ilo jota in. Āliktata kaṃṃoolol jemdoon in ilo Hawaii, aolep rikaki rein an kajjojo local church kein ilo jemdoon in ilo Hawaii. Im āliktata im ejjab diktata kaṃṃoolol ñan rikaki Matt, im kōrā in rikaki Rostina, eklejia in ilo Maui. Kaṃṃoolol er kōn aer kar kūrtok kōm. Kōmeañ ilo eklejia eo, ke kōmjeañ kar ioon doon ilo Ṃajeḷ. Erro kar kōpeḷḷọk rainin, ak wiik in, kweilọk in an erro ej host ilo jemdoon in ilo Hawaii. Kōmro kar jar kake. Im kaṃṃoolol Anij bwe eṃōj an uwaak jar eo amro bwe kōmro en. Ej kab juon kōttan amro kobatok ilo jemdoon kein ilo Hawaii. Im eḷap amro kaṃṃoolol Anij kōn an kar jipañ kōmro bwe en maroñ tōprak. Trip e āinwōt bar an jar ke testimony, āinwōt bar juon ri-jerbal. Im ri-jerbal, raan in jerbal ko an ri-jerbal ilo Amerika kein, erkein ilo weekday. Im ear bar pen. Ikar bar kajjitōk ippān boss eo aō im ejjeḷọk oktak jān bar Kiana, kōrā in deaconess Kiana. Ear bar pen ñan er bwe kōnke raan in jerbal ejjeḷọk ad awa in kakkije. Ak ikar baj kanne wōt ewōr ilo jikin jerbal eo aō, ewōr juon ameañ website ak juon app. Ñe kwōj request, kwōj etal ñan ilo app eṇ im request an kakkije raan kaṇ kwōj kakkije. Im ña ikar, āinwōt ke eñin aolep iien ij kakkije jān jikin jerbal ijo ña ij etal im kanne request ke aō. Im ikar bar kōtmāne, bwe elōñ kōttan aō kōṃṃane, kōtmāne eo aō ke enaaj bar, āinwōt bar iien ko ḷọk. Ak ke ikar raan eo āliktata, Wednesday eo āliktata raan eo aō kar jerbal. Im ikar lale app eo aō ilo telephone eo aō. Im iḷak kōpeḷḷọk im lale, ebūrōrō raan ko Taije, Bōḷaide kab Ṃande. Ebūrōrō, iba ta ḷọk ke juon in doulul ak ebūrōrō ilo calendar iar request e. Im iar jab jeḷā, iar kajjitōk ippān supervisor eo aō im ear ba, meḷeḷein būrōrō ṇe eṃōj aer deny e. Ak eṃōj aer, rej jab kōtḷọk aṃ. Im ebar wōr juon lukkuun boss eo aō ilo jikin jerbal. Im ña ikar etal ippān, iar check ilo būruō ke etke etal im ḷak raan eo āliktata ewaḷọk. Im ikar kōttar juon iien eṃṃan im iar etal ñan ilo opiij eo an, āinwōt bar Kiana, im iar kajjitōk ippān im ba, etke ebūrōrō, etke eṃōj an deny raan ke ikar request e. Im ekalimjek eō im ba, ejjab, iar jab deny e, ak ilo computer, jerbal in computer eḷak lōñ iien aṃ kakkije ke ej make. Ej ba ear jab deny e, computer en make. Kōnke elukkuun lōñ raan in an aō jako. Ejjab, ej kōtḷọk e, bōtab ej ba computer ṇe make, ejjeḷọk aō maroñ in. Ak point eo ilo bwebwenato in, ej jab barāinwōt testimony kein an jekar roñjake jān rikaki rein kab Kiana kōn ad ikar itok, ear jab pidodo ak bar juon alen kaṃṃoolol Anij kōn an jipañ bwe en maroñ in, kōmro maroñ in itok. Ekwe ilo etan eklejia eo ilo Spokane, rekar letok ruo envelope. Juon ej itok ñan rikaki Matt kab kōrā in rikaki Rostina. Koba bōkaje, enaaj bōlen aelōñ Laura jeba kilōk. Ekwe kōnke kilōk e kōmro ej bar aikuji. Bōlen kobban amiro ñe kilōk e kōmro ej bar bōke. Ekwe ij kobaḷọk ippān envelope eo juon, juon iaan envelope ke ej bar etal ñan, ej itok ñan jipañtok jemdoon in an Hawaii jemdoon. Im ilo etan jar ko ṃōttam ilo Spokane, aolep jān eo edik tata ñan eo erūtto tata, ekwe rej letok aer naan in iọkwe koṃ, aloha kab jeraaṃṃan ilo iiō in kein karuo, State of Hawaii jemdoon. Im inaaj kajjitōk ippān ri-lale ṃani eo an jemdoon in bwe en itok im jouj im. Im envelope eo juon ñan rikaki Matt. Unin, ami ri-lale ṃani. One, two, juon, ruo, jilu. Eo, eṃṃan, koṃṃool. Rikaki Adam, ikōṇaan meḷeḷe ko reṃṃan ilo jota in kab rikaki ro jet, ak im jar ko aolepen eklejia eo an rikaki Jeki kōn aolep meḷeḷe ko aer. Eo, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Eo, ej bar juon katten aō juurtok aelōñ in Maui in. Im ij lo jān mejān ṃōṇōṇō kab mejān karuwainene ippān aolepen jar kein. Jān ke iar jino totok ñan kiiō, Ekwe, ij lo ke koṃ ar eṃṃan ñan kōmwōj kajjojo aolep ro raar toto kōn aelōñ in ami men. Tata rikaki Madam, jar ilo eklejia in. Kōmeañ lukkuun eṃṃool im aolep. Im inaaj bwebwenato jidik ṃokta jān aō kōtḷọk aolep men kein. Tikōn Riki, jouj im joḷọk bōd jidik naan eo. Eo, ilo ijo kōmeañ jerbal ie, ewōr wāween ameañ kar kōṃṃan bwe en maroñ in jerbal jeṃdoon kein, āinwōt jinoin kajutak jeṃdoon kein. Ear kobatok rikaki Kōjemānlañ, rikaki Justin, kab ro jet ṃōttameañ. Wūn eo ñan kōjeraaṃṃanḷọk eklejia eo ijo me ej wōj iien ke. Im kab ñan rikaki eo ilo eklejia eo. Im aolep men in rej ilọk jekjek, wāween dein ameañ kōṃṃan ij. Aolep men in rej ilọk ñan er. Aolep men rej ilọk ñan jekein eo, ta ba ñan kōjeraaṃṃan eklejia eo kab hosting eo im rikaki eo ilo eklejia eo. Ak ijaje wōn jekein ak kiin ij kajjitōñ bwe en eṃṃan. Kajjitōk ippān rikaki Matt bwe en jouj im itok im bōk men in leḷọk jān kajoor wōt jeṃdoon ilo etan rikaki Jackie, rikaki Justin, im rikaki Amot, rikaki Kato ej kōmwōj jerbal ippāer kab rikaki ej jemāmwōj eḷap, rikaki Kōjemānlañ. Āinwōt tōl kōmwōj ilo jerbal ko ijo. Ekwe, envelope juon ñan rikaki Wilton Lakier. Ekwe, jouj im itok. Jouj im likūt aiboojoj eṇ aṃ kab kilep eṇ aṃ im itok ṃōk. Tener. Bōjrak, bōjrak. Itok. Ḷōṃaro nejū im ña ij jab mijak in kōnono ñan er, nejū aolep ḷōṃaro, ejjeḷọk problem. Eḷak kabbokbok ñan er, yep, yep. Eṃṃan, kōjeañ, ña ij kautiej āinwōt juon eo ilo jerbal in. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Rikaki Jason, ḷōṃaro jouj im itok. Bar kabbokbok, bar kabbokbok. Eṃṃan, koṃṃool. Im aolep men in kab jeṃṃoolok. Cooler eo enaaj ilọk ñan ippān rikaki Kōjemānlañ. Im kōṃṃan kōjeañ, men ko ijo rej itok ñan eklejia in ijin. Joḷọk bōd ñan hosting in. Im aolep men ko me raar diwōj ippān rikaki rein. Im jota in ej bōlen bar itok jet men ko reṃṃanḷọk ilo program eo jota in. Ilo etan chairman in aṃ eo ej reitok ije, kōrā in rikaki in ippān, im rikaki Kōjemānlañ, rikaki aolep rikaki rein ijin, aolep raar kobatok. Leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol kōn juon iien eṃṃan. Koṃ kanooj in eṃṃool aolep. Ekwe, bar leḷọk ṃōk bwijin kabbokbok ñan USA Mainland. Kaṃṃoolol Deacon Paul, barāinwōt rikaki Justin, ri tōl ro amieañ, rikaki Atemi, eḷaptata rikaki in Jemāduoj, me ej tōl kōjeañ ilo Amerika in. Kaṃṃoolol kōmeañ. Ekwe, ij tōmak ke bōlen āinwōt iar ba, ak ebar wōr juon request tok, eṃōj, rikaki Ryan, jemaroñ bar bōlen likūt, baj itok ṃōk, bwe in lale ṃōk. Ak bōlen ij leḷọk ñan, ej bar, etan naan ṇe, ri-tōl ro. Eṃōj ij leḷọk ñan rikaki. Letok bwijin kabbokbok ñan, enaaj baj kōmeḷeḷeik wōn ro. Joḷọk bōd, ejako ameañ ri-tōl, kōmeañ ej rat. Ekar waḷọk naan in ippān juon iaan rikaki ameañ ilo Big Island. Rikaki Rona, rikaki Rona, kwōmaroñ ke jutak bar lo eok? Ewi eo. Im ekar kōnnaan kōn ri-tōl Big Island im eba, ekwe ejako aō ri-tōl, kiiō ña ij rat wōt. Eṃōj jān iien eo kōmeañ ej, kōmeañ ḷak program kiiō, kōmeañ ej rat wōt kiiō. Eṃōj program eo eṃōkajtata e. Im kōmij jab kōṇaan bōk iien bwe joḷọk bōd rikaki Matt kab Deacon Ricky. Jejeḷā ke juon in iien elukkuun special. Im jej jab kōṇaan kọkkure awa eo an pojak kein adeañ. Im lewōj aō kile im kautiej rikaki ro jepadeañ rekar jouj itok kōjeañ ilo mainland. Rikaki in jepadeañ ekar tōltok delegation rikaki rein im aolep deacon rein im kōjeañ maroñ ke kabbokbok er, association eo ilo Big Island. Ekwe ilo etan rikaki ro emān ilo ḷalem, ejako juon bar rikaki. Ak karijeran epād ippāmeañ. Im kōmeañ ej wōnṃaanḷọk wōt im present e men kein āinwōt ke rikaki rein rej bar jemāmeañ ilo jerbal in an Irooj. Ej baj itok wōt iien an rikaki chairman ameañ. Ak jekōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im ñe rikaki Tikina kwōmaroñ itok. Ewōr jilu envelope kōmeañ enaaj kūri ilo iien in. Im ñan kautiej wōt, eḷap ad honor e rikaki rein ad. Ṃoktata, rikaki me ej etan oversee kōjeañ. Āinwōt juon jerbal, kōmeañ ej bar kile ilo, especially ilo Big Island. Jar ko aṃ wōj rikaki rejjab men eḷap jān kwe, im kōmij bar kotak eok. Kōm jeḷā ke iiō kaṇe aṃ rerūtto, im ekarta jar ko aṃ rej ettōr wōt im jar kake eok iien otemjeḷọk. Ilo etan rikaki Rona, rikaki Tikina, rikaki David, rikaki Glenn, kab ña make, ekwe kōm kōṇaan honor eok āinwōt juon eo me ej lale kōm wōj ilo ijin. Ñe kwōmaroñ, ejjab bwe ejjab tuj bwe kwōj tuj an laḷ in. Ak kwōmaroñ jerjertok wōt bwe āinwōt juon ri-kwaḷọk ij honor eok, im kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaantak. Im rikaki Tikina renaaj lewōj envelope an. Koṃṃool tata, rikaki Tikina, koṃṃool. Im jujeḷtak ñan tebōḷ e me elukkuun jenolọk im aorōk im jeḷā bar kautiej er. Jejeḷā ke rikaki rein ad rejjab lukkuun kakkije in eṃṃan kōn kōj bwe eḷap responsibility in aer. Im ikōṇaan kaṃṃoolol im honor e rikaki rein jemed. Meñe rikaki ro ruo rekar jab itok ak ilo etaṃ wōj ilo association ilo Big Island. Ṃoktata ñan rikaki in ekar itok im kar waantok rikaki in jemed wōj. Eḷap aō kaṃṃoolol Anij aolep iien rikaki Jenjen ej itok eban jab baj piki rikaki Will. Im ij tōmak ke rikaki Will elukkuun epaake būruon rikaki Jenjen. Im ñe imaroñ kajjitōk bwe emaroñ ke bar juon alen ejjab eb ak itok, jerjertok. Ilo kautiej rikaki, joḷọk bōd bwe jej kajutak eok bwe kwaar wōj utiej ak koṃṃool tata ilo kōtaan in wōt kwōj ja karijerōp itok. Ilo etaṃ wōj aolep tikōn ro kab aolep deaconess kab aolep rūtto, aolep member ilo association eo ilo Big Island. Rikaki, koṃṃool tata kōn aṃ kar itok im mekarta eban wōr amiro iien ippāmeañ ak kōm wōj būroṃōj. Eo aolep ñe jar ko ren kar itok enaaj kar obrak ilowaan ijin. Koṃeañ jeḷā Big Island, armej in Big Island, big people. Renaaj kar itok, ñe ear itok koṃeañ naaj kar lo er aolep. Juon eo naan rikaki ekar kwaḷọk ak ebwe aō lel, ak eṃṃan. Rikaki, ñe kwōbar kwaḷọk jab kallellel. Ikōjak, eṃṃan, eṃṃan. Ekwe, āliktata ñan rikaki eo jemed eñ. Im eḷap ad honor, kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Reverend Jenjen Ḷōṃari kab rikaki in jined. Koṃiro eṃṃool kōn amiro jar kōn kōm aolep iien. Kōmij pād ijo kōmij eñjake jar ko ami. Im kōm jeḷā ke kōmij jab make iaam ilo aṃ kōṃṃane jerbal eo ijo. Ilo kautiej rikaki, koṃṃool tata. Im Anij en kōjeraaṃṃan koṃiro. Ekwe, āinwōt aō ba, ñe ejiṃwe aō kar ba, ekwe rat wōt men eo. Ekwe, ñe ejejjet rikaki, tikōn, ekwe, lewōj iien in ñan eok. Emaat jabdewōt. Koṃeañ eṃṃool tata, kōnke ebar wōr event elukkuun aorōk. Im ñan chairman eo ameañ, kōmeañ jab kōṇaan bwe en, kōmeañ naaj bar itok, ewōr ameañ program, ejjañin jeṃḷọk. Continue, to be continue ilo iien letok juon. Ekwe, koṃṃool tata. Ekwe, koṃṃool rikaki Ryan. Ekwe, ij tōmak aolep naan ko me kwōle renaaj bōktok jeṃḷọkin kar aolepen jeṃdoon in, EIA ko adwōj. Ekwe renaaj itok jān rikaki in jemed wōj juon jān State of Hawaii eo me ej chairman ñan jeṃdoon in. Enaaj bōlen bōktok aolep naan ko. Ikijjien kaṃṃoolol im jabdewōt naan eo epād ilo būruon. Ak ikōṇaan naaj kaalikkar wōt ikijjien Maui, eklejia in me ear host aolepen program ko aṃ me ñan bar rikaki rein jemed reḷap, ekoba bar rikaki in jemed ilo Amerika in, renaaj kōṃṃan ilo jọteen in ḷọk. Im kōmij koba ippān aolepen jeṃdoon ko ak eklejia ko ilo Hawaii. Im kōmeañ naaj kōṃṃane ilo iien ṇe tok juon me jouj meḷeḷe. Im naaj kadedeḷọk aolepen program an Maui Full Gospel Church. Ekwe iban bar ba elōñ naan bwe āinwōt ba aolep naan in kaṃṃoolol im jabdewōt naan renaaj itok jān chairman eo jemed wōj, Reverend Matt Ribo. Rikaki, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool tata, ḷimān rikaki. Im bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in kōn juon iien eṃōj an dedeḷọk ilo ad wōj kar kobatok ippān doon jān raan juon tok ñan kiiō. Ikōṇaan jeḷtok ñan rikaki rein jined im jemed. kaṃṃoolol er kōn aer kar kobatok ilo iien in. Āinwōt ad wōj jeḷā im meḷeḷe ke meñe ekar alikkar ke juon wōt ak emaroñ in kobatok superintendent in kab assistant in an im itok meje kōjeañ ilo aolepen program kein. Jouj im leḷọk ad kaṃṃoolol cabinet eo aṃ, superintendent kōn aer kar kōtḷọk kōmiro, kōmiro en itok im kobatok ippaṃ ilo iien in. Naan oktaktok ñan rikaki Kijmeḷañ eo me ej jemamwōj ilo aelōñ kein reḷḷap kab rein rikaki in jinem kōn aerro barāinwōt kobatok im ṃōttam ilo iien in. Jej jeḷā ke ear jab pidodo ilo aṃ wōj kajjioñ in bōktok kajjojo iaer bwe ren pād ilo iien in. Im ikōṇaan kaṃṃoolol aolepen chairman rein ṃōtta jān kajjojo jikin kein ak zone kein me rej jerbal ie. Aolep rikaki ro rej jerbal ippāer im ro me rekar kōṃṃan bwe erro en maroñ in pād ilo iien in. Āinwōt ami wōj jeḷā ke jemdoon kein rekar koba ippān doon ñan kōṃṃan bwe rikaki rein ren pād ippād. Im koṃ kanooj in eṃṃool, jouj im leḷọk an Maui kaṃṃoolol ak an State of Hawaii kaṃṃoolol armej ro, board ko ami kōn aer kōtḷọktok koṃ bwe koṃwin kobatok im ṃōttam ilo iien in eḷap im aorōk ñan koṃ wōj aolep ilo wōd in bwilin Hawaii. Ejabwe naan in kaṃṃoolol kein bwe ijeḷā ke ekar bōk ṃani eḷap, ekar bōk maroñ, bōk iien ko ami. Jej roñjake jet testimony ko rekajoor kōn jikin jerbal. Im ikōṇaan bar kaalikkar